Uansugo tini ni vlog o haino hai, tabuk hwnkhe ang kaisa jaga phaijak do, ang waisa phuru phunukya de bolong. Ne, o jaga o harung kisa hokna hinwi phaimani ekdom bolong kutuk kutuk hokmano saimanya kota. Omono hokna hinwi belsa kisa kaina hinwi kunu jora kwrwi, ang jora jora saimanya belsa bwswk nogo tongo hinkhe kisa kai riyano hinwi. Male masa mala kisa le jora phano hinkhe. Oi bujo phuru chini thalik tangsa kwmaikha kasing yang ulo se chini rok tolai ta. O jaga o. Puri thalik murcha kaisa tongo do, bosongno kaisa kwma ta. Tabuk hinkhe ang hokna suru khaisinai. Tabuk hinkhe 3ta baji tongo ta, phungo hokna hinwi se phaikha do, phung siri siri panti kak yang hokmani hinwi. Hokliya ang diban jora hinkhe tam selema hin thangkha diban jora hokna hinwi mani. Mane tei 11ta rogo ta. Diban tabuk se sari khe hoksinani hinwi. Bolong ta aswk chukya do, haiphano abo jabra kwrak jat diba bolong. Bolong kubung ta, bolong kubung jat. Obono hoknai ang. Bwswk hokmano nai naigrana ta. Tabuk hokgranai. Iko baksa bwsarok bono hade. Buma bwsa gwnang hinwi phiyok rimani ram tongkha hinwi bwsarok bo hai logi logi bumani wng tongo bolong bolong. Aro khe sindui bangmani. Hokna muchung tongkha, jotono bubar barjak sindui. Sindui bangsa aro. Bolong kuchuk ya hinwi samani chukbai khe mani bolong kwrak jat se. Deng thangkha. Biko khe tei se hoko. Rwba bangmani ang tei hokrak liya aro. Sago se yago se rwba kai phaio. Khe tei se hok khe tiya. Oborok rungjak ni koto koto. Ma tei hokrak liya, rwba kiri o. Sago rwba kai phaio siro. Poriskar thang se ma naisinai. Ma kiri suka. Kolom suka hi. Koi twi chop chop. Leng suka khe tei hong bai se rwba bangmani. Yago se kaisa kai phai yago o jaga o. Da bai se rokjak twi wngwi kwsa sa hamo. Ma tei bwswk tongkha tola o themak themak tongma khe. Tei hokrak liya ang. Diban jora hok pasinai, diban jora hoi rwba rok kwrwi no. Aswk nukjakya ta, tabuk sari bwla nukjakha ta. Bwsarok kaisa phaibai khe siro nule nukya bisi. Khe khaba phaising tongwi sibo. Rwba phaimang khe. Tei khe tei hokna hin tongmani lengma to lengkha. Haiphano hokliya rwba kiri suka. Nogo se thangya do, nono ang thalik ma phunukmani thalik chikon diya se bo. Abo kuno wngkha no nangya, yak bai hamjak tongo iko abo. Bini bwtangbo bara tini ta ang o luku bujani no lai kholna phaiphuru tong se tongo ang hinkhe boi nukya na yang le tola bwla bisingo bo hai hinwi. Mane tani ta. Bwtangbo bara tei no suya ko. Tini si nugo yango. Phaiphuru bari no bolong hwnna hin phaiphuru nai mini kwchwkri khe bwtang wngkha nugo. Ma songkha bo bwtang tongma sai se maya do borok khe bus bai khena hin tongkha ta. Kolom twi sok sok wngkha tongkha kolom sokhe kisa kisa kam hai khe. Aswk bai se lengmani lama khor kho. 1 ghonta se hokmanya ko, 3ta ni hoito hokmani, 3ta 47 ko. 4ta jora rok hokna hinwi sok phaimani ta sal thanda ba aswk kolom niya hinwi mane kam khai aram nango satung ya ba hinwi. Aro sirwa nugwi borok hokmanliya ta tamo hinkhe. Mano talang thangsinai. Tok twi tongo do, hingke check up kwrwi khai chini oro chwng check up rok jotono phal hajak bai khe tang khe bwsa thangna hwnmani bai thangkha. Obono rwi sinai. Tok twi no jaga bo tei koi bolo phang. Ni belai. Obono talang sinai. Kisi si wng tongo, emon swrwng bangmani abo bai. Bo talang sinai. Tok twi laio, khum twi laio, emon bai chajago. Ang ma sing tong su. Ang no bo suru bai khe 5-6 din no khari tongo do. Nga tei se phuru de, tei khe phaio tok no tok. Takhuk mang chop toni mini belai. Tabuk mangnwi twi tongo, masongni mangnwi korai tongo, chini twi tongo mangnwi. Oboni bo bwsarok marokno marokya, magwna mangse. Ani kunui, ani borokni bolong abo. Tok bwskango rok sukha. Bwskango rok nai bwskango tani tani ani bagwi. Nakam tang manwi tiko tang tiko tang manwi bwskango tani. Ma bo bahai masi rok. O tok sa bwskango tani manjora hidi ang phai ta. Kotor masa dangkha maya bosi kono dangkha rok. Ano kwrak di thajang ta. Ni sandang. Iko oro tongma mangnwi ni bwtwi tongo do. Ekta takhukno mangnwi habwi twi laio ta. Bwtwi khe twi sijak tongo. Obo hwnkhe, obo hwnkhe teisa phuru ta. Obo phuru do, hwnkhe ek, dui, tin, char, panch, soi. Obo khe soita wngkha. Hwnkhe obo tei twisa wngna tongmani ta, obo miya bai tini twi twi liya no tok. Obo Lokhi Puja ni salsa swkang o Sukurbar, Sukurbar ni dino twi ta puila, hwnkhe Sonibar ni dino Lokhi Puja ni dino bo twi kha do, hwnkhe miya to Lokhi Puja ni tin din, miya twi liya hwnkhe tini bo twi liya, tabuk twi manya. Obo hwnkhe obo ba twi wngkha. Swkang bere nobo charta tongo do, hwnkhe Lokhi Puja ni dino twi kha, tin dino twi kha, tini twi obo bo. Tongma bwtwi ekta jaga phano jan jan bwtwi ja sijak tongbaio. Kisa chakrere kormorere mane tei phuling beleng baksa kuphur atwi rok tongo ta. Oro camera hwnkhe chwngsa si sijak, si sijak ya hai wng tongo. Bahai khe se diary bai sinani. Ekta jaga o diary grana ulo korop phuru hwnkhe norwi risinai tei kaisa takhuk swnamwi tabuk ang takhuk ekta no swnam kha ta. Oro tei lege tho borok. Omo bo de magana wngno sido kiri si tong sio. Tok tabukni simi tok bwsa manya ya. Tok se paithang joni tisa kai. Bwsa maya hwnkhe tei bwsarok wngwi maya hwnkhe tamo hai wngo riwi aram nangya ta. Tei riwi kha tokhirok le ta patang tongma khe. Tabuk ang yakung yorok khe sui wngwi sigana bolong hok phaimani yorok le ta patang si kokon si khaijak ko. Hwnkhe maharok sui kisa yakung rok sui poriskar khaisigana tabuk hwnkhe. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang yakung yorok suklai bagwi school manjora khe thangwi ani phone bo nahartwi swrapsa aswk bo phainai aswk bo. Tabuk thang tongo school mata cherai rok thangwi tonglai kheno. Chini borok rok hwnkhe phailiya masa phano ani class tong phai nogo kiphil bai khe ang harungo thang tong sini ta. Ang hwnkhe tabuk thang tongo. Eko naharwi pung tongkha. Nogo thana muchungjak ta sal thangkha bwla. Oro hwnkhe sorok borok lai tongo. Tabuk twlangnai nono twlangna phaio. Masa pun kwbangma jotono nosto wngkha chini obo masa kwtal paimani se. Tabo bwtwi bo wngma sidi. Tini hwnkhe ang school mata kisa chini parani borok rok berai tongkha hwnkhe kisa berai tongna hinwi phaimani do. Omo chini parani borok rok kwchwrwi cherai rok simi se thanglai tonglaio. Ang time kwrwi phuru rogo hwnkhe chini parani borok rok o jaga o berai tongma rok nuhoro do. Omo khe ang kisa nogo tongwi mat rogo sai rogo beraina hinwi tongmani wansugwi hwnkhe eko naharwi saichung rok tongthok ba berai tongna hinwi nokni borok rok bo phailiya hwnkhe parani borok rok bo kwrwi hwnkhe ang nogo se thangsinai tabuk phone twlangwi. Eko chini bazar bo ekdom borok kwrwi, borok lai jora bwla. Aboni bagwi no borok kwrwi wng tongkha ta, dogan nai rok bo kom, hwnkhe painai rok bo kom no ta, baksa bo berai laiya, bwkrajwk bwkra rok no ayang rogo, aboni bagwi no teibo kwrwi wngkha ta. Tabuk khe horni jora, horni maming songna bagwi eko masa khe bazar ni hati rok twiwi a kwi a pho obo bono bwtharwi saina nai tongo ta, eko naharwi sobai paitujak kha ta. Miya se sobai godok chari rimani do bo thokjak kana ta, thokjak kana ta hwnkhe aboni tini tisa khaina bagwi mar mar thokjak hwnkhe bo mar mar khe chao hwnkhe yang khe bo tak phano se arok swnam bai kho. Ang hwnkhe mui rok swnam bai boksa chiri kha ta hwnkhe ani mui kutuk tongkha. Tabuk hwnkhe swnam bai kha do a hwnkhe ang tabuk yang a baja khaina bagwi joto ribai liya mane saina bejal wngjak kha ta hwnkhe tei phaisani jaga narwk tong thani kha. Omo khe phungo thasokmani phatini rok wngkha oro kaham khe chai mano phatini hwnkhe. Hwnkhe dolok tini bagwi aswkno jotono hor kaham.